Mae dysgu defnyddio'r toiled yn gam mawr i'ch plentyn. Peidiwch ei ruthro. Mae rhan fwyaf o blant bach yn barod i ddefnyddio'r poti neu'r toiled pan bydden nhw rhwng 2 a 3 oed. Gadewch eich plentyn ddysgu ar eu cyflymder eu hun. Mae pob plentyn yn wahanol, felly peidiwch â phoeni be mae rhieni eraill yn ei wneud. Bydd angen eich plentyn deimlo'r awydd i fynd, a gallu dweud hynny wrthych. Bosib bod eich plentyn yn barod os ydyn nhw'n dangos diddordeb yn y tŷ bach. Efallai ddwedon nhw wrthych fod pi neu pŵ yn eu cewyn. Gwisgwch i lwyddo. Prynwch bans i'ch plentyn, a gwisgwch nhw mewn dillad sy'n hawdd i'w tynnu i fyny ac i lawr. Cadwch bethau'n gyfarwydd. Rhowch y poti lle maen nhw medru i weld. Gallwch adael iddynt eistedd eu tedi neu ddoli arno. Neu adael iddyn nhw eich gweld chi'n defnyddio'r toiled ac esbonio beth ydych chi'n ei wneud. Ar rai diwrnodau, mi fydd eich plentyn yn hapus i ddefnyddio'r poti neu'r toiled. Ar ddiwrnodau eraill, mi gawn nhw lawer o ddamweinia. Mae hyn yn normal. Ceisiwch fod yn amyneddgar. Os mae pethau'n mynd yn ormod, yna rhowch gorau fi a cheisio eto wedi rhai wythnosau. Gallai gymryd ychydig wythnosau i blant fod yn sych. I eraill, gall fod yn fisoedd. Os ydych chi'n poeni bod problem, gyfynnwch eich ymwelydd iechyd neu'ch meddyg teulu. Am ragor y gyngor defnyddiol ar hyfforddi eich plentyn i ddefnyddio'r toiled neu'r poti ac ar dechnegau rhianta da, ewch i llyw.cymru/rhowch amser iddo.